atawa sumigi mangi', bang sawpama kiyasahin kitaniyu mari, kita pagkunayan in kiyasahin taniyu. It's one way of, unu ba ini? One way of not obeying our leader. Ang nakulang ka, yan ka nakulang ka. Mauna niya kayo, maray, hindi ba? Maray. Bukun ini pagpapat ku kaniyu makanan. Sa' kabayaan ku mahinang taniyu adat. Mahinang taniyu adat, mahinang taniyu protocol sa kitaniyu. Once we are assigned, yan, bang kitaniyu buhi' ka, yan pa ikaw, taniyu, insya Allah. Sulayan taniyu. Uyuan taniyu. Before aku mag-leave sin message ini, pasal sin bang mahinang adat, in hurmat sin Muslim, kitaniyu, kitaniyu masjid sadja in kiyakaputan taniyu, ha? Sumagawa', sab lagi' pa Pilipinas, monitor kitaniyu. Monitor kitaniyu sin kitaniyu, sampay pa luwas natu'. Bang sawpama in lugar, piyagbubuan sin Islam kasabunnalan, di' taniyu ma-sustain. How can you sustain our life if even this simple thing, simple thing, but mayta', simple sa' mabugat in mahangan ka, this is a divine task. Para kaku', this is a divine task. Bukun in task sin kita ordinary. Task sin manga anbiya wal mursalin, iban sin manga awsiya. Sa' kita ini, pasal sin wala' makakaya pa himinang, pagka ini yung hopo, pwede yung makaanakan kita bihaun, na may mataas-mataas ni kapangajian nila, talong na, insya Allah. Sa' bang da kami, no, we are fading away. Sooner or later, di' kan kita ini. Hangkan da, hangkan sini, while we still are here and we are not still fading away, we should do something. Tarangan taniyu, taniyu, taniyu bangun. Aku bisan na kamagulang Afrika niya sa' magulang sa ilmu' di' kapamantu. Bisan sa' betul, puno na da kami nakatungan kung kumakaya. Puasa kamu di' na makaya. So, sana mahinang ini lessons pa manga kamu. If you think that you are obeying on somebody, you should obey by all means and by all hearts and minds. Mura-murahan in kan ku in message ku, I'm not hitting anyone, but I have to say the truth, because truth, after all, will prevail. Bismillahirrahmanirrahim. In topic ku bihaun masi pasal sin kalabbihan sin hambuuk ipun sin Allah, sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hati niya hambuuk siya virtues and excellences sin Imam Amirul Mu'minin Ali alayhis salam. Though, outside na in mayu-mayu na ha waktu niya sa', para kaku', it is still in time, kita, pasal sin marayaw subay kahati ta marayaw in imam, amu in tiyahagad. Mayta' kita way miyagad ha imam sin manga majority. Though kita minor in terms of number. Pasal sin ha pagpi' sin kasabunnalan, number is, unu ba, is regardless in number. What should be taken into account that the truth in kasabunnalan. In kasabunnalan niya, ha bayta' sin mamamayta', laung niya, ما عرفناك حق معرفتك. Bunnal niya, bang kita magbichara sin excellence and virtues sin Imam Amirul Mu'minin Ali alayhis salam, asal na sadja di' ta makaya hibayta'. Di' ta makaya hibayta', pasal mismu Nabi ta sallallahu alayhi wasallam imiyan katu', di' na kaun sin manga kaimaman. Laung niya, لو أن الغياب أقلام والبحر مداد والجن حساب والإنس كتاب ما أحصوا فضائل علي بن أبي طالب عليه السلام. Laung sin panghu' ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tungud sin kalabbihan kaniya sin Nabi, bunnal in kawl yadtu, hati niya, ما عرفناك حق معرفتك. Wayruun makaingat kaymu sin sabunnal in ikaw. None can know you, none can know you except, amu in sadja sila kailangan pangingatan natu' sin siya. Wayruun lain sin pangingatan sin Allah, amu in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Puas nito, tengah kata dah, Di', wayruun di' kami makaingat. Bat sabab ha kawl sin Nabi ta, misan pa kunu' in kiyaawnan sin katan kakahuy-kahuyan. Sin katan kakahuy-kahuyan, hinangun siya pen, ballpen, iban sin katan kadaug-dauran. Hinangun ink, iban sin katan bangsa jin, hinangun siya calculator, mag-calculate sin unu in virtue sin excellence sin Imam Amirul Mu'minin alayhi salam, iban in manusiya' hinangun siya maglulukis, magkikitab, magre-record sin manga unu in nalukis, aw unu in nabista sin jin, di' da makaya bistahun in kalabihan in virtues and excellence sin Imam Amirul Mu'minin alayhi salam. Amu yaun in imam taniyu manga kiyanakan. Amu yaun bisan kitaniyu unu-unu na baha', hangkan sin amu yaun in natayma' kan imam, di' kita mabaya' kita. Ubus. A simple things, pag-anu kayu, pag-agat na manga yaun, andu' sa. Ayaw, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In dayn ini, pakaradjaan, pakaradjaan sin Tuhan. Amu in tagiyan ku kaniyu nakauna yadtu, di ha pakaradjaan ini, little things means a lot laung sin bahasa English. Hadis ini, iban na hadis ini, manga question. Sirik-sirik parkala' sa' malaggu' pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in kakahinang taniyu, insya Allah, dayn ha bibitan tun kanila, insya Allah. Hangkan dayn di, laung sin pagbuka ha katu'un sin kalabihan puas na sabbut kaina. Puas na sabbut. Laung sin pagbuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ما خلق الله خلقا كان أحب إلى رسوله، إلى الله ولا إلى رسوله من علي بن أبي طالب. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wayruun na piyapanjari sin Allah. Jumlah ini, ha. Jumlah. Wayruun na piyapanjari sin Allah dayn ha manga piyapanjari niya. None of his creatures created but him. كان أحب إلى رسوله وإلى الله وإلى رسوله. Wayruun na piyapanjari sin Allah dayn ha manga piyapanjari niya, amu in langgu' in kasi pa Allah iban pa Rasul niya. Dayn sin Amirul Mu'minin Ali alayhi salam. Sana, insya Allah, pag-amal siya in imam taniyu, dihilan kitaniyu tawfik sin Allah, pagyan in pagkasi taniyu pa Allah, Tuhan taniyu, iban pa Rasul niya. Bang mabiya' ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari, aku na kami tumayku, makamawala kami diri na aku tadi. Pasal makaya taniyu in Islam taniyu, patindugun, pasal langgu' na in kasi taniyu pa Tuhan taniyu, labi pa in kasi taniyu pa Tuhan taniyu, kasi taniyu, iban sin kasi taniyu pa Nabi taniyu sallallahu alayhi wasallam. Unu pa, ha kalabihan sin Ali, ha tungud sin ilmu', biyayta' katu' sin Nabi taniyu sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, أنا مدينة العلم وعلي بابها. Aku na ini in daira sin ilmu', Ali in bab niya, Ali in lawang niya. Ay, kaibanan riwayat, in yan siya, أو أنا دائرة العلم وعلي بابها. Madina, aku in daira, itu masih udah. Artinya, bang tau ini pun, kita mawn pa ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan sila diyan sin Tuhan, راسخون في العلم, pasal sin biya'. Yaun duun in katan, adapun manga ilmu' kanila. Hangkan na, waktu sin buhi' pa siya in Imam Amirul Mu'minin alayhi salam, imiyan sa amu di' kamu magpatulung. Pangasubu na kamu kāku', hari pa malawa' in pangasubu dayn kāku'. Hari pa malawa' aku in pangasubu. Ask me before you lost me. Dayn sa yadtu, bang in tau misan yadtu, asal, asal sadja, ngunit ku kung tau ini. Otherwise, ha, di' siya mamichara sin yadtu, sa' kung di' makilu, di' sila magbichara sin ulama. Unu pa in hangka virtues, pila na na-mention ku, so, four. Mari kita pa, three na na-mention ku. Mari kita pa, tungud sin, in Imam Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, bang katu'un pa ha pagbata' kaniya, wayruun pa bakas tiyagbata' ha lawm sin Ka'batullah. Ka'batullah haram, from that point till now. Wayruun, Allahu a'lam, bang awn pa ba. Hadith pa kuman Imam Muslim. Hangkan ini kita umum, ha waktu amu in piyagbata' siya, ha waktu yaun simud in ina' niya, Fatimah binti Asad, para Ka'bah, para sin panaun, naglanu' siya. Ha waktu siya naglanu'-lanu' sin tampat yaun, tagha' na sadja siya, siya pa magsakit in tiyan niya, pa amu in, hati niya, baya' siya manganak. Ha waktu dahan masi nanganak, tagha' sadja, nautab in Baitullah, in Ka'batullah al-Haram. Amu ini simabbag in news, laung sin mamamayta', then ha bayta' naman sin kita ni Shia, jamaat ha Aqida Ahlul Bayt alayhimus salam, iban ha bayta' sin manga kajamaat Ahlus Sunnah. Bayta' ini laung niya, has been recurrently and widely narrated in a different references, ha tradition both sin Sunni wa sin Shia. Sin unu, simabbag na, فقد تواترت الأخبار أن فاطمة بنت أسد ولدت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه في جوف الكعبة. So, dayn ha bayta' ini, Sunni iban Shia concord lagi, nagkay-deny, wayruun ka-deny. Manga laung ta, in Shia, diyantuk nila in imam nila, no. Sunni iban kita iban sin Ahlus Sunnah, kita in ta, ha? Diyakuy in bayta' nila tungud sin pagbata' ha Imam Amirul Mu'minin Ali alayhi salam. He was born inside Kaaba, and none of the creature of Allah from that time until now, amu in piyagbata' sin Kaaba Allah. So we should be proud of, hati niya, nahinang kitaniyu followers in hambuuk ipun sin Tuhan, laggu' in kalabbihan niya. Bisan in pagbata' kaniya, piyagbata' pa ha lawm sin Kaaba Allah al-Haram. Unu pa, bayta' hi Ibn Jawzi Hanafi. Ha? In amu na nakahinang pa pagbata' yaun. Hangkan na di, nagsabda in sa panghu' kan Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tungud sin kalabbihan sin ama' sin hambuuk ipun. In ina' niya tuud, ha. In kalabbihan sin ina', in Fatimah binti Asad, ha waktu nawapat na in Aminah, in first nag-care, nag-take, took care of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam was Fatimah binti Asad. Nahinang siya ina', hangkan na, ha waktu nawapat na, dimatung na in news, nawapat na in Fatimah binti Asad, nakakumung in Rasulullah. هي أمي, in siya ina'. Rasul sallallahu alayhi wasallam mismu nakayan, in siya ina'. Biya' in pangasubu sin Nabi ta, ha Fatimah binti Asad, ina' sin Imam Amirul Mu'minin Ali. Ha tungud isab sin ama' niya, biya' isab kalabbihan sin ama' niya. Dayn sin pagkahi manga anak, maka sin, ha taymanghud taniyu kaibanan waktu sa waktu niya, in pangatud nila, ha Abu Talib, miyatay mushrik. Pasal wayruun nakatayma' sin Islam. Sa' dayn di kahatihan mismu dayn ha kawl sin Nabi taniyu sallallahu alayhi wasallam. In hinang sin Abu Talib, hangkan na siya diyadtu, nabantug siya sin Rasulullah, hiyantang niya sin Ahlul Kahf. Sila sin Ahlul Kahf. Amu in, piyalahi nila in kakapiran nila, sa' tiyatawag nila in pag-iman nila. Hati niya, bang taykat tu pa, pagngānan taqiyya, the first to make taqiyya amu in Abu Talib, pa family niya, sila pa manga kaluarga, iban sin manga tau, tau manakaun, tau sin Makkah, amu in mabul si landu', karna' kita yan sin movement sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha waktu pagkasaktan niya sin Islam. Hangkan na di' nakakaun in Nabi ta sallallahu alayhi wasallam, niya, ما نالت مني قريش شيئا أكرهه حتى مات أبو طالب. Way bakas unu, way bakas nakahinang kami kāku' in Quraysh. Biyadtu na in bunsi nila kāku', sa' way sila bakas nakahidang kaniya or attempt to do something against Rasul sallallahu alayhi wasallam, hangga amu in nawapat na in Abu Talib. That's the role of Abu Talib. Ama' sin Imam Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, manga kiyaulungan sin Allah. Unu pa? Laung sin Imam Amirul Mu'minin Ali alayhi salam mismu in yan. Wallah, siyapahan niya. Siyapahan sin Imam Amirul Mu'minin alayhi salam, والله ما عبد أبي وجدي عبد المطلب ولا هاشم ولا عبد مناف صنما كعبة. Laung sin Imam Amirul Mu'minin alayhi salam, siyapahan ku na katu', ha ngan sin Allah, wayruun bakas nakapagtag-ipun in ama' ku, in apu' ku Abdul Muttalib, in Hashim, in Manaf, in Abdul Manaf, pa manga barhala'. Pa manga barhala' Ka'bah. Hati niya, way to, never that they have worshipped idols during their lifetime. So, bukun sila mushrik. Hangkan bukun mushrik in Abu Talib, manga kiyaulungan sin Allah. So, kita niya dayn ha riwayat ini, mismu, hati niya, Imam Amirul Mu'minin alayhi salam, manga katu' simapa siya. ما عبد أبي، ما عبد أبي وجدي عبد المطلب وهاشم وعبد مناف صنما. Way sila bakas nakasumba barhala'. 360 barhala' laung sin Ka'bah, hinang Tuhan sin manga bangsa Quraysh. Sa' way bakas hambuuk dayn ha manga barhala' yaun. None of those idols were worshipped by the family of Rasul sallallahu alayhi wasallam. Especially the father of Imam Ali alayhi salam, Abu Talib. Sa' sin malaggu' in issue ini pasal, unu miyatay siya? Mushrik. No. Bang kita magkahagad ha Imam taniyu, ini in katan riwayat sahih. Pasal pagkahan ku sin kitab ini, this is a journal, a journal ini, research, a research by both madhahib sin Islam. And this was presented in an international forum. So, di' pa man ini maka-deny. A paper presented in an international forum should be, you know, should be reliable. Should be true and reliable. Hangkan na mamuni, lagi, wala' maka-deny kaniya. Wala' maka-deny sin manga facts, kaya-present kaniya manga kiyaulungan sin Allah. Dayn ha Imam taniyu, Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam. Ha tungud sin unu, ha tungud sin pagtapuk sin pag-iman sin Abu Talib, mawn pa unu, pa manga pangabay niya, sin manga kaluarga nila. Sa' bukun katan, dayn ha manga family sin Rasul, amu in concord ha movement niya. Awn dayn ha manga family niya, against ha hinang niya. So, to make it, to balance it, para ma-balance sadja sin Abu Talib, biya' ini in hinang niya. Biya' ini in hinang niya, hangkan na unu, laung sin Imam Ja'far as-Sadiq, إن أبا طالب كان مثل كمثل أصحاب الكهف. حين أسروا الإيمان وأظهروا الشرك فأعطاهم الله أجرهم مرتين. Laung sin Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam, sabunnal-bunnal in Abu Talib, in kiyaunan niya, biya' sin tau na, biya' sin kiyaunan sin Ashabul Kahf. In manga tau nagtatago pa lungtungan, di' kita kakatuntungan matay sin unu lagi. Biya' sin manga Ashabul Kahf, أسروا الإيمان, tiyatapuk niya in pag-iman niya. Tiyatapuk niya in pag-iman niya, tuput siya, makaingat siya, parachaya pa Allah, iban sin Rasul niya. Iban sin Islam, amu in kasabtan sin Nabi. Biya' sin Ashabul Kahf. Sa' in piyagahir niya, amu in pagsakutu, pag-shirk, hangkan na he was mistaken by other, ha? Katay manga kuwan, mistaken siya, basa, Wapat siya, wapat shirk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag shirk, katan hukuman sin shirk, yan ang manga akbar kabair. Ang salakul dusa. Maampun na in katan dusa dayn sa, di' maampun in dusa sin tau magshirik pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' ku hinang nila in ama' sin Imam Aminuddin, sin Imam tadi, no? Imam Aminuddin alayhi salam. Supaya sadja unu, di' mabunal in taniyu, in katan sulbi yaun, di' mayta' in sulbi suchi. Macam na shirk in malupa. This is one way to deny. This is one way to deny our praying. Supaya bang kita mag-pray, bang tayo masila, mga kuwan, sin manga tau suchi. Ang mga tau suchi. Bihan, manga anak-anak, well, we should be ready to even by trying to, you know, have this kind of facts in with us. So, yang facts tadi, unu ba supaya bang sila tumama, Na laung ta, mayta' Imam Ja'far Sadiq, mayta' Imam Ja'far Sadiq, awn na waktu yaun. Maka masumun diyan, manga anak. Mayta' Imam, tara kamu niya, Imam niya na mayta', pasal sila Abu Talib, mayta' awn na siya waktu yaun. Maka masumun. Mayta' penting, manga anak. Bang kita magkahagad awwal nur, ha, awwal ma khalaqallahu nur, pagbutan niya hadis Quds, hadis Quds. أول ما خلق الله نوري، وخلق نوري من نوره، وخلق كل شيء من نوره. In nur piyagguwaan sin katan piyagguwaan. Ini makaingat na manga sin teaching piyagguwaan. Bukun ba? Hangkan na ba sin Nabi, mawn sadja kita magbalik, di' na sila makatingug. Di' sila makatingug, insya Allah subhanahu wa ta'ala. We should always be ready na, pero naman sin Allah. Unu pa, actually, mahaba' in panini, di' na aku rin mag-work kamu. Bang kamu maghajat sin panini, dihil ku kami. Dihil ku kami, insya Allah. Unu pa, tungud pa sin sabunnal-bunnal in Abu Talib, believer siya. Hati niya, bariman siya. Bayta' ini, Abil Hadid reported dayn ha Ibni Abbas. Ibni Abbas in nag-riwayat sin sabunnal-bunnal tuud, laung sin ha testimony sin manga unu, sin manga sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mina-mention ku kaina yaun, ini yan sila nga, إن أبا طالب ما مات حتى قال لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allahumma salli ala Muhammad. Laung sin manga sahabat ini, amu naka-witness pa Abu Talib ha kawapat niya. Way bakas na nawapat in Abu Talib, bang bukun nakakaul sin kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Di' makakaul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muslim atawa mushrik. Kamu na in maingat makaisa na kaanakan. In kaanakan sa lagi', ayaw kita ni dumungug sadja sa hati mu marayaw, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Unu pa? Bayta' sin panghu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aku sin tina' niya, kasi kita bayta' kami kaina, bang niya ingat siya, "والله، والله هي أمي." Nabi itu sin kaul niya. Apa arti niya? Wallah, sapantun sin ina' ku siya. Bat sabab, pagwapat sin ina' niya Aminah, in nag-ayukut na amulahi pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ay, pag-ayukut niya pa Imam Amir bin Abi Talib. Amu na in iyayukut niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Fatimah bint Asad. Kita na dari sini, amat katahu sin Nabi kita, damikkiyan na bayta', bayta' mismu sin kataymura bin Abu Sufyan sin kita ini. So, bang yadtu, bang awn bisan pagbuat, hati niya in manga sila in manga ordinary manusiya', it is just a way. It is just saying that they do not know what they are saying about. Ha? Dahil sin bayta' nila kita duun, bichara, bichara, bichara nila. Kay para sadja dayn sa ligi, mangiti, magkusug. Ha? But in yan, in yan ang challenge katu'niyu, how to make them understand sin bunnal-bunnal in manga tau ini tau suchi, and we should be searching about their life more and more, supaya kahatihan sin sila. Unu pa, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Tungud ini sin taymanghud niya, Ja'far Tayyar. Oh, kiyabayta' ku na in kalabihan sin ama', kiyabayta' ku na in kalabihan sin ina', bihaun kiyabayta' ku in kalabihan sin Ja'far Tayyar, ha kawl sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ha waktu nakauwi' man in manga Muslimin dayn ha bunu' Khaybar, iban pagbugbuyag, kita' sin unu, kita' sin manga kasahabatan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, mabuyag siya. Sa' unu kawl sin Nabi, ما أدري بأيهما أنا سررت، أقدم جعفر أو أم ببطن خيبر. Di' ku laung niya kaingatan da katu'. Oh. Di' ku laung sin Nabi kaingatan, kahali na ku kiyuyagan. Amu in kita' ku in Ja'far nakabalik, atawa pa sin amu in nangdaug na in Muslim ha bunu' Khaybar. O, dayn di, normal in manusiya'. Normal in manusiya'. Kay nang kita ni isab siya Nabi, sa' manusiya' siya kay normal in manusiya', in kuyagan siya, muna-muna, tau amu in kakasihan niya, kanungnungan niya, dayn ha manga ahli niya, amu nakabalik siya buli'. Sarta' in mission niya, victorious. Kuyagan siya kay manusiya'. So, di, pati di, kiyuyagan pagkakaw in Nabi Ibrahim, sa' yan niya unu, kiyuyagan siya, tungud sin parkala', duwa parkala', nakabalik buhi' in Ja'far Tayyar, sarta' amu in mission niya, successful siya, madihil nila in Khaybar. Amu na in sa bukat-bukat bunu', sabab bisan in sumud pa kuta' yadtu, wala' makasud kaniya unu-unu na, amu in tau dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, usug sumud pa lawm. Unu pa, dayn kan Asqalani. Dayn kan Asqalani, biyayta' hi Layla al-Ghafariya. Ha waktu nila ha Basra. Ha tungud sin unu, kalabihan pa sin Imam Amirul Mu'minin alayhi salam. Kay laung sin Layla al-Ghafariya pa Aisha alayhi salam, laung niya, awn bakas kiyamasahan mu ha waktu mu, amu in kalabihan ini kabaytaan mu, tungud sin kalabihan sin Imam Amirul Mu'minin alayhi salam. Di' sila mag-imam sa, sin Ali, ya, kalabihan sin Ali. Unu in bayta' sin Aisha, ha waktu yaun, huun laung niya. Ha waktu yaun, nakabisit mawn kāmu' in Ali alayhi salam. Sarta' pagbisit niya, way pagtukil-tukil, liningkud laung niya ha ut namu' iban sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sambil kaiyan ku laung sin Aisha, "Aku lingkud didtu, makajari aku lingkud didtu, aku mabahagi' niya, sa' palawa siya, pa aku simba aku Rasul sallallahu alayhi wasallam." Unu in sabda sin Nabi ta, sabda sin Nabi ta sallallahu alayhi wa alihi, "يا عائشة، دعي عليا أخي، فإنه أول الناس إسلاما وآخر الناس بي عهدا وأول الناس لي لقيا يوم القيامة." Maana niya, ya Aisha, laung niya kāku', pasari na kāku' in taymanghud ku. Pasari na kāku' in taymanghud ku, pasal in siya yan, siya na in panagnaan, unu, panagnaan manusiya', nakatayma' sin Islam, sarta' in Muslim, iban siya in kahinapusan manusiya', magkayungkung ha promise niya, promise niya unu, pagpatindug sin pakaradjaan sin Islam, amu in piyaglutuan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hangga kaipuhan siya itu, apa, pasampay sin risala sin Nabi. Promise niya amu in mamaugbug ha pakaradjaan sin Islam, ha pakaradjaan kasampay sin, unu, risala sin Allah, kasampay ha dila sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Siya in kahinapusan manusiya', way na manusiya' mamaugbug, puas di kaniya, di' siya mamaugbug niya. Maka kami katan, insya Allah, ini riwayat, insya Allah. Mayta' yan? Iban siya in manusiya', laung sin panghu' sallallahu alayhi wasallam. Siya in panagnaan manusiya', marayaw magbak. Marayaw magbak ha yawmul qiyamah, insya Allah. Unu pa manga kaulungan sin Tuhan. Bayta' ini manga pagkamuda pa manga kaulungan. But sabab this one chapter, unu, Virtues and Excellence, sin Imam Zainul Abidin alayhi salam, capture sin Jordan, insya Allah. Tapi ini, unu, makasadaka sa kitaniyu, unu, laung ku, era amin na this nahinang na lecture sin amin shahid kaniya, supaya tu kahatan kaniya ni Imam Zain. Dol, pay, kasi pag ini, kan kaingatan tu, si pag-issue siya. Sa, at least, pag ibarat sa electric fan, kahangin-hanginan kitaniyu, bang taniyu mabasa in katan riwayat atawa katungud sin kalagihan sin Imam Amirul Mukminin Ali alayhi salam. So, patugtungun pa sadja ini, although awn aku, di' baya' ku i-share kaniyu, amu in kalabbihan sin Imam, bang in manusiya' wala' nakatayma' sin imama niya, bisan pa in kiyaunan niya in kanal sin dunya hinang niya pagsambahayang, iban sin adlaw niya hinang niya pagpuasa, iban sin pakaradjaan puas dayn duun hinang niya, di' da matayma' in pakaradjaan niya pa hadarat sin Allah, sin Tuhan Rabbul Alamin, hangga amu in matayma' niya in imama sin Imam Amirul Mukminin alayhi salam. Jari na ini, insya Allah, amu in last call ku hadis, ubus pa ku tulun ini, in nasihat kaniyu, insya Allah. Ini, ya, bayta' sin unu, amu in kanatu, hati niya, in bayta' sin Qur'an, ha tungud sin sacrificial, unu, activity nahinang sin Imam Amirul Mukminin, yan tu Qur'an mismu in naman kaniya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. Dayn ha manga manusiya' amu in unu, iyagdagan nila in kabuhi' nila, in dugu' nyawa nila. Maksud sadja madawhat nila in rida sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabunnal in Allah, unu, Raufur Rahim. Dayn kasihun, dayn ulungan. Ini in ayat nanaug ha waktu in Imam Amirul Mukminin Ali alayhi salam, last time, amu in timulang in the place of Rasulullah, siya in timulang ha country sin Rasul, supaya sadja ma-disguise niya in Rasulullah, masi duun. Supaya in Rasul, hati niya, had the leeway to escape, escape heaven niya. Amu in hinang niya, atas niya, diyagang in dugu' nyawa niya, timulang sa country sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, para di' ma-sense sin manga sila amu in ready to kill. Ready to kill Rasul sallallahu alayhi wasallam. Supaya sadja ma-end in mission sin Nabi ta, pasampay sin risala sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Amirul Mukminin, amu in hinang sin Nabi ta, biya' kasi Imam ta, biya' tu mismu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabakan ta niya na Suratul Baqarah 207, insya Allah. So, biya' tu, patugtungun ku na didtu ha, bayta' ku kaniyu ini, pag-ulu ku sa in ayat ini, kay in hadis ini, supaya kahatihan taniyu, in unu in kalabbihan sin amu in ini, Rasul, tau ku riwayat na, amu kasamuk sa ini, pag-ulu ku kaniyu, supaya patugtungun ku na, sabab niya, bang unu sadja aku nakalandu', naasa niyu adlaw ini, Tuhan ku di' makawapit ku, aku na rin nakakalimutan. Bisan ini dan itu, takwit mu, kaya aku katug kari, kaya aku katug kari. So, in pag-uwi', puas ku na mahi, na makaya sa mata ku, nakakuan aku. Bang wala' ku diyati sila aku, na aku kawati, aku makakali-kali. Sa' biya' di' sila lagi, promise is a promise. Once kaw nakajanji', janji'. Insya Allah, di' makajari pangin janji', kan janji'. Pasal kung di' ka man magpamalu ka janji', na in bisan di' mabugat, kumaan pa kaniya. Hangkan na subay di' pakaanu di' magpun kung kaya di' kalikan. Sana kabakan kaibanan ini, in hadith ini, bakas ku in kiyahindu' kamag-anakan ku, Hafid Peter. Kay discuss ku kanila in excellence and virtues of leader ha Islam. So, hambuuk ini dayn ha manga kiyaluta ku kaniya. Aha. Yan, aha. Ampa di' kabakan, insya Allah, kalu-kalu awn waktu, next aku, discussion tungkul in virtues and excellence in Imam, especially ha birth anniversary niya. Supaya hambuuk-hambuuk dayn ha manga kaniya kahati, marayaw, bang ayat, yani, alhamdulillah. صل على محمد وعلى آل محمد. Bang di' ku kabakan, insya Allah, next meeting, insya Allah. Baik. Mari, in Xerox sin misis ku, di' aku isab nag-Xerox ku sa cellphone ku, di' aku makaribi bihaun, awn panahun. So, maybe wala' niya na kuwan, wala' pa in riwayat. So, next time, insya Allah, kuwan ku kami. In riwayat ku na mayta' unu, in tone sin riwayat ku, hati niya, misan pa in kiyaunan ta unu, in dum hinang ta pagtindug, pagtindug ta sambahayang, in adlaw ta hinang ta pagpuasa sadja. Ubus unu na shahid kita ha antara sin Safa wal Marwa, mazluman. Aniaya, shahid pa aniaya, apa niya. Naghajji siya 1000 tahun, 1000 times. Naghajji, nagpapanaw pa isab, barefooted, wayruun hajji sa sisi. Sa' bang way niya natayma' in wilaya sin Imam Amirul Mu'minin Ali alayhis salam, di' bisa-bisa makaabut sin surga' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ampa kaw makasūd. Insya Allah, kami pagwa' ini hadis ini, sa' mashhur siya, buat riwayat sin kita sin, kata Imam Al-Bukhari. Allahu a'lam, di' kami lagi pagwa'. Sana question kami sila, may kami pagwa', tama na siya. But bisan pa hati unu, bisan pa unu sin kuwan, piyakaun, ibarat hinang ta unu, hinang ta pagkaun. Para supaya sadja mahinang pagkaun sin manga sila naghihinang duun pa Islam. Dugu' ka na sa kamu, di' na makabayad, di' na makatumbas, di' na makakatu pa unu, pakarayawan sin Allah. Except, bang ta matayma' in wilaya sin Imam Amirul Mu'minin alayhis salam. Mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, naka-share aku kaniyu sin tiyu'-tiyu', aku mut sin kalabihan sin ipun, simple bang ta kita usa, in kalabihan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Way maka-measure niya. It is measurelessness. It cannot be measured. Okay, kaya tuud makailan kaya tuud sin unu, sila sadja amin, kaya hidayat sin Allah, ini kasi, kalabihan sin ipun. Dayn ha imam taniyu pa kaya, so, imam taniyu, Imam Hujjah, pihak kita, characteristics sin manga kaulungan sin Allah. Antara, we are lucky. We are lucky sila in hinang taniyu imam. Sa' we are unfortunate. Bang sila in hinang taniyu imam ha kawl sadja, bukun ha, amun ha entire day. Unfortunate. Yan ba sila? Di' pa nila taniyu manga tau sa lugi-lugi. Manusiya' daw sa Tuhan. Nagkawl sadja, hati niya, miyagad kanila, kung tau hati, wala' kita nakaagad kanila. Mauna kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yadtu, insya Allah, sa' bilang kita sin tawfik, pa amuin, sampay kita balik magtu kaniya, amuin, magpupusug, magsusug, magsusug, magpupusug, in pag-iman taniyu, iban pangagad taniyu, iban sin pagtaat taniyu, pagkaiman taniyu. أقول قولي هذا وأستغفر الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.